Akbar. Allahu Akbar. Atap seram di masjid roboh. Allahu Akbar. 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 Ini kan ada. Ini ada. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Rumahnya Paci Bugis di pinggir pantai, terbang semua, suami istri dengan anak kecil satu. Hancur semua, kasur-kasur di dalam basah. Saya nggak tahu terbang kemana. Posisi di pinggir pantai, tadi sore mereka baru rehab karena tidak punya tanah, tinggal di pantai. Sore-sore hancur, terbengkelai. Sementara orangnya mengungsi di rumah. Atap sudah bersih, sudah tidak ada apa-apa lagi. Kasur, bantal semua bersih, basah. Angin kencang di Jalan Pemuda Perempatan Lampu Merah Kesuma. Nabire angin kencang, nabire. Nabire angin ribut. Tuhan ini sudah Oke, si Babang ini tembok besar nih, tembok betonnya aja hancur kah? Kasihan tembok ini berubuh. Tembok rubuh. Tuhan. Kerja. Daun seng hilang, kasih tinggal rangka saja itu. Kayu sebagian hilang. Jemuran terlepas. Ini kejadian. Jerit, pakaian terlepas. Tiga pohon hancur.
في عنا العيات لازل